Kanchanpur sub division ni Rotonmoni Memorial School wo tini kau banglai ye tong ha. Kma mi hing khe chraiha rao class 3 ni ching yo 5 pass jongra ong khe tre school wo ma thanng ou. Abo bini school wo thanng nai hing khe tini yo form submit khe nai, test ri nai, bangma lekha snam nai income rao abo time short bai jora kom bai khe ye snam mai ya ong ye hakcha sampha tongpai ou guardian rao. Are bo ye tini yo bono brang baidho khe khorang tuisa ye tala mari la ha, bono solution khe ri ni ongthou hing ye brang ni kho di yo chung raisa jiti paithe jora chung khna na. Labour offer, high, high. আমাদের স্টুডেন্টকে গ্রহণ, আপনারা গ্রহণ করুন, না গ্রহণ না করলে আমরা এই আন্দোলনটা আমাদের জারি তো থাকবে, থাকবে, থাকবে। আন্দোলনটা জারি থাকবে, থাকবে, থাকবে। আমাদেরকে সলিউশন রাস্তা দেখে, 20 বছর lai thang kha. Abo khe to nang ya. Abo kwtal kwtal niyom te tam. Kwtal kwtal niyom bo sa chung ni siya bo department nang ni hoiran ta khe di chung no. Sir, school 3 bosor ma khe tam ma khe mo asuk building kotor kotor khai 3 bosor ma khe tam tam la wngkha sa chini borok. Oro to class 5 jora, 6 khe to kuno problem wngla. 5 jora phano 1 simi ya sir, 3 ni simi se, 3, 4, 5 se. Mo 3 bosor ma khe asuk school kotor kotor banai tam la ba. Khe chung no, chung tribal jaga tam khai kha chung no. Chung 3 bosor ma khe amtwi school banai na nang ya. Solution khaina khe asuk na nango. Boro tala phuru di, er pore tala ri phone tong di, asuk ya khe kaisa solution lama ma tiklai nai. তারা কইছে আমরা সলিউশন করা লাগিলে তালাটা খুলিয়া ভিতরে ঢুকিয়া কথা কওয়া লাগবে। এই এখানে এমনি বয়ে থাকিয়া তো হইতো না। Nrao ba kma ni baoh ye ro grung thung khe ye, kma ni baoh ye le tini tala ma buai phi, abo no sa ye khnari ga di. Joto no media phainai no phai kaham. Mami khe tini chung keha dukho ong karon ba panda chung tini ro joto guardian ro Rotonmoni school wo chung class 3 ni ching yo chini bsantoi rao no borti khe, phrung ye toimo ma class 5 jora tongpai ja ha boro bosi tham le. Abo tong di no boro pho pore phi ja no ro ni class 5 ni taklai khe boro 6 wo thanngpai ha pass ong ye. Pass ong ye 6 wo thanngpaimo ni bsing yo ada khe boro je chung marksheet mai mle koi. Aboro first position mainai khe asto jona, second position mainai khe asuh jona hing tong ou na koi. Abo dei khe ong ye no koi tongphi ou asuh jora hing ye koi abo je 48 jona kau total wo taoh wo porikha rinai rao, boys and girls. Abo da lo ye tongmo ma no thanng ye uchichi ro class 5 ni annual porikha ong nai ha. Bo 2025 ni taoh wo do. Bo rule ongmo le chung no skang ching ong tong ong tong ya chung no si ya do. Chung notification chini mobile wo chung mai saomo. Ro school ni authority rao bai chung no je hoihma ma chung bo group wo tongmo ma hoihma ma. Chung abo class 5 rao ni annual porikha buskang wo se chung abo mai ou. Mami khe taklai ching le porikha ma ri nai ha class 5 ni pass ong thanngnai rao pho Ekalobo wo thanng nai hing khe hing ye. Abo mai saoma chini thing yo tong ou, chung taoh wo tuikhlai mai ya kho, tuikhlai kha ye chung phnuh kha pai nai pa abo no. Abo ma pho tong ou chini thing, abo tongmo ma khe tma aro khe as per rule soimo tong ou do aro ni. Je tribal welfare ni rule mote no abo le soimo tong ou, soimo khe tma hing khe aboro kharang lekha pho nai khang mai ou, arpho ang je simo ni jora sa nai. Abo tongmo khe tma asuh tarik ching asuh tarik khe form ma la nai. Student rao si ha. Form ma la nai, form la phi khe asuh tarik ching asuh tarik khe form submit ma khe nai. Asuh 16 tarik yo khe bo exam ma ri nai. Bo ni porikha paimo khe boro khe 7 tarik yo. Abo 7 tarik bsing yo se form submit khe ma date pho tongphi ou. Khe boro se annual porikha ri phi ma tong class 5 ni. Abo dei mo bsing yo se chung le satro rao, chini mma mpha rao le koi bsa mtui mai ruh yang phi ya no sujuk mai yang wa no se abo boro ni ro school wo annual porikha ong tongmo ni somoi yo pho se chung le school ni master ni thing se permission saing ye porikha ri pai ja hing khe boro ni saha ni subject chung ha porikha ma rimo. Exam chole tongmo ni somoi yo pho se boro no tuinang phi se Kumarghat wo khai bung tnang ye chini bsa mtui no tnang ye chung form submit ma khe ou, form ma la ou. Abo dei khe boro ni form submit khe ma date tong ou. Hing khe da brouh le kanga goli tong ja wo chung ne chaya chuh ya bsa se bisi bak tongphimo ba ro to. Ado le tang chá tongphi ja mi phaiphi mai ya. Income certificate nangphi yo aro, matang form submit khe ting yo, form la ye form submit khe ting yo, abo dei ma document se mo tong ou, ST sai ou, Aadhaar card sai ou, tma sai ou, hing khe pa ni le skang ro Rotonmoni ri phuh pho no ma ri ou, arpho mma mpha ni document ba chole thanng ou. Hing khe ta khe abo pho nangphi ou, hing khe abo pho no ma khelai phi ou, khe somoi thanng ou. Income certificate khe khe nang khe chung sorkar ni rule mote thanng hing khe chini tma nangphi hing khe ponchayat rao ni skang family arua kare nangphi ou. Abo arua kare thing yo somoi mote chung mai ya, abo ong khe income khe thing pho no somoi mote ong ya. Somoi somoi khe SDM office pho SDM no kroi thanng khe abo chini abo ma tang ong ya. Khe aro pho problem phi tong gra ha chini ada guardian rao ne si ha. Khe abo je somoi form submit khe ma hingmo somoi yo pho ri mai ya khe abo ong khe abo dei khe Kumarghat ni aro form la sonai rao no pho sunglai phi ha. Chung sisa chini income akhe khusi no tong ha mai ya khona khe tong se. Chung no excuse ri ya do, chung request khe pho chung no excuse mai phi ya. Do, ongphi ha, ada la abo dei khe phung phi ha, kosto kolong kolong lai phi ja ha. Ongphi ye 16 tarik exam le phi ha je thanngmai msing jora phatha ni student pho no tong ou, Roton Moni ni student pho no tong ou. Khe exam ri le ha 16 tarik, 29 tarik khe result out ong nai hing abo notification no semo tong ou. Notification ni hisab mote wo chung 29 tarik wo Kumarghat joto thannglai pai ha, result nai thanng ha, result out ong ya. Result out ong ya pho khe notice tang kai ha, 4 tarik wo result out ong nai. 4 tarik uchih chih thannglai pai phi ha, result nai ni thannglai pai phi ha, notice ri ha phi ja ha ba. Thanng nai lai thannglai pai phi ha chung joto guardian no. Poicha, rangkho poicha kroi pho no ma thanng ja ha koi, bsa mtoi no bikhe tma khe mai nung hingmo ba, mai de mai phi nung mai phi ya, man jora nung phi tong ha. Post no bu chung nuhphi ya. Post no nuhphi khe se je keha ke nung koi chung mma mpha lekha pora mainai brouh pho naiphi ya nung le bikhe bikhe ri phi ya la apa. Among hing ye chini bsa mtoi no pho chung sungphi mai kha mo post no bu nuhphi ya khe chung porikha ri pai poro kung chung post no nai mai ou post no pho chung nuh ya. Hing khe taoh khe chini khe tma abo ongphi ha 4 tarik pho chung no result out ri ya. Hing khe mami sorkar le bodei khe chung no hoirani khe phi tong mi. Chung le gorib hing boro de siphi tong ye mami chung no tui ye boro rajniti thung de khe chung no. Bo student asuh jona student no tui ye rajniti thung mi chung mma mpha to hoirani ong ou thik thik. Abo student ni life no spo, boro ni life no spo yachaoh phi nai. Taoh wo abo dei hing ye boro hing dei hing ye 15 din thanng ha result out ongmo. 15 din poro khe taoh jang jang side wo chung admission khe mo chini admission bini pho somoi kroi kha tha. Chung no chaya chuh ya ni hing se chung no private school wo le phrungmai ya hing se chung no boro ma ri phimo. Private school wo thanng ye chung boarding phi nai khe chini kom se kom dress nang phi di, sompurno noto nang phi di 10-15 hajar to nang nai. 10-15 hajar ma chung butui mani chung gorib rao. Akhe 29 tarik wo result jodi sa out phimo khe sansi sara chung sura ha je ma suh le problem khe ma khe mo. Bini thing din hajira thanng ye 500 taka ma deng ha, 400 taka ma deng khe phi pho slow are lai phi abo sa suju ka phi pho slow are lai phi pho chung khe phi mai kha mo. Abo bu ongphi ya khe. Hing khe taoh wo khe bodei khe ongphi ye chung wa khe ongphi thanng khe tha pa aro result out ongphi khe bu chung nuh somon jora simon jora khe bu soi jona chouh se ro Roton Moni le ong ha hing ye chung nuh sophi ou. Te baki 42 jona le bro thanngphi ha la. Hing khe ro school ni phrungmo hamphi ya ma chini bsa mtoi mai phi ya de. Hing khe bo Roton Moni ni bodei kha khe ong nai hing hing phimo ongphi ha hing khe kom se kom chini kong chini mote yo chung mai mo mote khe sorkar no chung sai chungmo khe. Nung Roton Moni le skang chini le bodei kha ong ya Roton Moni ni direct Ekalobbo thanngmai ou hing ye rule ong tongmo ma no. Hothat ro taklai nung no change khe ha. Are hing pho nini taoh wo skang si ya khomai chung no class 3 wo chung no borti khe mi se aphuh le chini thing yo bodei ma rule kroi khou, bodei ma lagu ong ya khou. Hing khe taoh wo hothat ro chung no bikhe bodei ma lagu khe phi chung no asuh bikhe hoirani khe phi. Chung khe bo ma panda sorkar ni thing yo chung khe sa ou chung no bo problem solve khe di di. Bo suh jona satro no chung butui zaga wo toing ya nai. Boro ni life le tma jora ongphi nai. Boro ni life ni security le spo yachaoh phi nai, boro life ni ba panda le. Boro ni jibon no nosto ong tongnai ha taklai borsa. Bodei ong dei ong dei boro ni tma thanng nai. Borsa pai khe borsa, borsa pai khe borsa khe ong tong khe ta, te jaga sorkar school wo pho hi, pa jaga se test, pa jaga se test. Hing khe boro ni aro keha capacity tongphi ou. Bo keha school wo asuh jona satro chouh se lamai nai, test ri ri pho. Aro re satro re bangma. 100, 150, 200, 300, 500 phone thanngmai ou. Abo ni sing yo 10 jona la nai khe, he, aro pho thanng test ri phi nai chung ne, bsa no mai ri nang phi ma chance khe ri nang ma. Aro pho thanng ye krai phi nai. Ta boro se nini branch ni taklai se kaklai phi ou, hingmo zaga se krai tong phi khe, te school wo thanng ye test ri chini bsa mai nai hing ye chung ne khathoi mai si ya. Abo panda ba wo chung ne totally chung ne tribal welfare ni sorkar no chung ne sai ou jobab, nrao dophe ha bodei khe rules nang phi ye, taoh wo hothat ro bodei khe khiphimo le bodei khe chung no ta khiphi di. Nrao kangal gorib panda wo nrao chuh ri ni khiphimo ba chuh ri ma system chung no lama se phung ye ri di. Chung no je khe pho chung no le akhe le ta khiphi di hingmo ni kau chung khe. Acha, taoh boro le, taoh boro nang je tala rimo bid o, tala ri thing yo le spo spo department brouh le phai kha? Department brouh to